Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv rov qab los hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no tshwm sim los tau ntev lub xyoo kawg nkaus li lawm. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias yog hluas nkauj ntsib poj ntxoog. Yog li ntawd, zaj dab neeg no tshwm sim nyob rau lub zos Phav Kheb, Phav Kheb ntawd lossis ntawm lub zos Faj Khaum ntawd. Zaj dab neeg no tshwm sim nyob rau xyoo 1999 hav 2000 ntawd, nyob rau ntawm lub zos Phav Kheb ze nyob rau ntawm lub zos Faj Khaum nyob rau ntu nruab nrab ntawd. Yog li ntawd, zaj dab neeg no tshwm sim los ntawm ob tug kwv tij kwv npawg nyob rau lub zos Fib Khum. Lub sij hawm thaum ntawd, ob tug kwv tij kwv npawg no niaj hnub mus yos hluas nkauj nyob rau lub zos Pas Qav thiab lub zos Faj Khaum ntawd. Ces ob tug phooj ywg no los yeej, ob tug phooj ywg no tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv dab tsi, tsuas yog kawm tas hoob ib hoob ob tej ntawd xwb ces tawm lawm. Ob tug phooj ywg no niaj hnub mus yos hluas nkauj, ib hmos mus yos rau ib qho, ib hmos mus yos rau ib qho. Thiab lub sij hawm thaum ntawd tham hluas nkauj mas tham nyob rau nraum zoov xwb, yeej tsis tau tham hauv tsev li xab maim nim no li na. Ces txawm hais tias koj nyiam nyiam ib tug hluas nkauj twg los koj mus koj yeej tsuas tau nyob nraum zoov thiab tham nraum zoov xwb. Koj mus txog ces koj xu pas tshum tshum kom hluas nkauj hnov ces tsuas yog sib tham xwb. Koj tuaj sab no no tham mus ho nws tuaj sab hauv tham los ces sib tham lus ntxhi xwb nkaus li na. Ces ob tug me phooj ywg no txawm sib yaum mus tham hluas nkauj, mus ntawm lub zos Fib Khum ntawd mus rau lub zos Pas Qav thiab lub zos Faj Khaum ntawd mas yeej yog ib qho deb kawg nkaus thiab. Tuaj ko taw xwb ces yeej mus tsheej tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos ntawd thiaj li txog ntawm hluas nkauj lub tsev lossis ntawm ob lub zos no. Ces ob tug me phooj ywg no mus ntawd lauj, lub sij hawm ntawd los yeej muaj tsheb caij thiab ces tsuas yog mus ko taw xwb. Ces ob tug me nyiam ib leeg ib tug hluas nkauj nyob rau ob lub zos no. Ces ob tug me niaj hmo mus tham, niaj hmo mus tham, niaj hmo mus tham ces tham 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 muaj ib hnub, ob tug no mas hluas nkauj los yeej nyiam nkawd kawg nkaus li thiab, ho nkawd los yeej nyiam hluas nkauj kawg nkaus li. Ces niaj hmo mus tham, mus ces lub sij hawm ntawd los hluas nkauj lawv yeej uas nyob cov tsev nruab xwb thiab, kuj tsis tau xov zoo npaum cas, xov cov niag tsav puab lossis cov niag nruab dog dig thiab zov txiag xov txiag dog dig xwb. Ces ob tug me mus tham, hmo no mus tham koj tus lawm ces ib tug mus zov, hmo no mus tham kuv tus lawm ces koj nyob zov, mus pw ntawd zov na. Pw mus de nplooj los pua pw ntawm ntug tsev ntawm ces kaum tsev ntawd tos. Tham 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 txaus ces mam rov los tsev lawm. Lwm hmo ces ho mus tham rau koj tus ces kuv ho mus nyob zov. Tham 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 txaus yees lauj, txaus siab txaus ntsws ces rov los tsev, ob tug me mam los. Niaj hnub mus tham hluas nkauj li ntawd xwb, tham tau lom zem xauv npo xwb nawb txoj kev tham hluas nkauj. Koj tsis paub hais ntawm lub phab ntsa qhov hluas nkauj pw ntawd es qhov tus hluas nraug lub qhov tsev twg yog hais tias muaj hluas nkauj pw ces koj mus kab teeb saib thiab koj mus xyuas ces yeej dub lug npaum nkaus li cov qhov me ntag na. Dub lug, dub ncwb nciab li npaum nkaus li lub qhov me ntag. Ho yog tias tus hluas nkauj twg tsis tshua zoo nkauj thiab tsis tshua muaj neeg tham ces lub qhov tsev kuj nphob nphob thiab. Ho yog tus hluas nkauj twg zoo nkauj tsawv thiab luag tej nyiam es niaj hmo mus tham ces lub qhov tsev ces yeej dub lug xwb lauj. Ces ob tug me mus tham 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 ces muaj ib hnub ob tug me los ntawm lub ntug zos Faj Khaum ntawd los mus rau ntawm lub zos Phav Kheb ntawd mas muaj ib nyuag ncua kev thiab. Ces cheeb tsam ntawd los kuj yog qab kev qaum kev tej kuj yog tseem hav zoov loj thiab hav zoov tsaus nti xwb, ces muaj ib tsob faj khaum loj loj nyob rau ntawd. Ces ob tug me phooj ywg no tham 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 hluas nkauj txaus ces tseem los txog rau ntawd. Hmo ntawd yog hmo xiab 14 15 ntawd tab tom qaim qaim hli tas zog thiab. Ces ob tug me los txog ntawd ces ua cas pom zaum dub vwj vog thiab qi hij hij huaj huaj nram kev. Lub sij hawm ntawd mas twb yog cheeb tsam li ib ob moos tej ntawd lawm. Ua cas los txog ntawd pom qi hij huaj hij huaj zoo nkaus li me nyuam yaus. Ob tug kuj tsis nco qab ntshai hais tias tsam yog dab tsi thiab ob tug me ncaj qha taug kev los mus. Ntawd mas yog txoj kev yas os ntawd na. Los ces ntxoov ntxoov ntxoo, cov hav zoov loj loj ntawd ntxoov thiab ces pom koj ntsia hauv mas yeej kaj lug xwb, tiam sis mas lub qaim hli ntawd ces yeej ntsa thoob plaws li. Ces koj ntsia pom kuj pom zawm zuag zawm zuag xwb, yog kom pom khav khav kuj tsis khav thiab. Ces ob tug me los txog ntawd, ua ciav muaj peb plaub leeg zaum pawg lug ntawd li lauj. Zaum pawg lug ntawm tej qab kev qaum kev, tus feeb li cas los kuj muaj. Ces ob tug me los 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 dhau plaws lawm, dhau plaws ces rov qab hnov tham sib huaj li thiab. Ces ob tug mam li poob siab nthav tias, Ob, ua li cas ntev lig npaum li no es tseem muaj cov me nyuam yaus twg coj tuaj ua si no ne? Ub, ntshe tsis yog me nyuam yaus, poj ntxoog lawm xwb lauj. No ces ob tug mam li poob siab nthav ces sib tw khiav, khiav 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 los txog ntua lub zos Phav Kheb ntawd. Ces ob tug siab mam loj, khiav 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 los, ces npaj no ob tug mam li los tsev. Los ces yeej poob siab nthav xwb tias zaum no ces ntshe poj ntxoog xwb lauj. No ces ob tug me los tsev, txij kiag hnub ntawd los ces ob tug me tsis mus tham hluas nkauj ntawd li. Ces tom qab no ces mam li ho mus nruab hnub, mus nruab hnub ces kuj txaj txaj muag rau tej laus thiab. Kuj yuav mus tim ntsej tim muag rau tej laus tham lawv tej ntxhais li ntawd mas yeej txaj muag kawg nkaus li. Koj mus txog tom ntug zos xwb ces koj yeej tsis kam mus ze ntawm hluas nkauj lub tsev li, vim rau qhov hais tias ib tsam cov laus pom ces txaj txaj muag. Ces mus nyob ntawm ntug zos zov ntag, saib saib, mus nyob ntawm ntug zos thiab ntawm ncauj ke yuav mus liaj mus teb tej ntawd, zov zov seb puas pom hluas nkauj tuaj mus dab tsi, es mam li caum qab taug kev mus xwb. Ces muaj ib hnub ob tug me mus, hluas nkauj tseem tab tom yuav tuaj mus ntsis nqeeb rau pem lub tiaj Nyab Laj. Nyob rau nraum lub tiaj nraud mas yeej yog hav nqeeb li hav nqeeb xwb nkaus ces lawv mus tu tau ib co nqeeb rau nraud ces lawv mus ntsis nqeeb. Ces ob tug me caum qab mus ntag, caum caum caum. Hnub ntawd ces hluas nkauj niam kuj mus thiab. Ces ob tug me caum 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 mus ces ho kuj tsis kam mus ze hluas nkauj li thiab. Hluas nkauj thiab hluas nkauj niam twb mus rau nram cov hav nqeeb lawm los ob tug me tsis kam mus li. Ob tug me txaj txaj muag ces lug mus rau puag tom qaum laj kab rau puag tod mus zaum tod. Ces cov hluas nkauj niam thiab hluas nkauj lawv sib tham luag hi hi hua hua nrad tias, Ub, ua cas ob rab tuam phom loj loj tuaj rau pem lawm ne? No ces lawv luag tseej tsaug li. Ces cov ob tug phooj ywg no los yeej hnov li thiab, yeej hnov lawv tham nkawd li ntawd ces nkawd luag luag nyob twj ywm xwb. Xauj mus xauj los li, tsis muaj peev xwm tham li thiab lauj. Nyob nyob txaus ces rov qab los tsev. Ces tom qab no ob tug me rov qab mus tham dua ntag, tab sis mas ob tug mas yeej cuab tib ntxov na, tsoom yeej npaj mus tsheeb tsam li 5 moos 6 moos tej ntawd ces yeej mus ntxov ntxov tas zog, mus kom tsaus ntuj kiag ntawm hluas nkauj tej, kom tsaus ntuj kiag ces twb nyob ze rau ntawm hluas nkauj lawm, lossis nyob rau ntawm tej ntug zej ntug zos ntawd. Ces thaum twg tsaus ntuj kiag ces mam li nkag mus rau tom hluas nkauj tsev. Ces ob tug paub tias ob tug pom qhov txawv txawv li ntawd lawm ces tom qab ces ob tug me mus tham li ntawd ces mus ces yeej nyob kaj ntug plaws kaj ntug plaws li na ob tug me phooj ywg. Mus tham lawm ces nyob nyob kaj ntug plaws mam los li. Ces muaj hluas nkauj lawv lub tsev mas nws ua rau ntawm qhov ib nyuag qhov ntxhab tsawv thiab, ntxhab tsawv ces lawv txawm khawb ib nyuag qhov qawj zog rau hauv. Ces lub tsev ntawd nyob poob qis zog, ho ntawm mus kaum ces txawm ua ib nyuag qhov tsag siab tsawv ces ua lub qhov rooj rau ntawd. Ces tsaus ntuj zuag xwb ces yeej mus nyob sab nraud xauj hluas nkauj ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Hluas nkauj ua hmo noj los hluas nkauj tsuav zaub npua, hluas nkauj tham li cas los yeej hnov tag li. Ob tug me ncig mus mus los los rau saum nraum tej qab vaj tsib taug li. Thaum twg lawv tawm tuaj ces txav deb me ntsis, ho thaum twg lawv rov qab mus hauv tsev lawm ces rov los ze ze ntawm phab ntsa los mloog lawv tham ub tham no. Ces muaj ib hnub ces tus me tseem mus nyob ntawm qhov rooj xauj hluas nkauj ua hauj lwm hauv tsev, tab tom hluas nkauj niam sawv tsees, hluas nkauj niam dim zis tsawv thiab hluas nkauj niam sawv tsees ntawm lub qab cub, rau qhov txheej laus thaud mas lawv niam thiab txiv mas yeej pw rawv ntawm qab cub li os. Yeej pw rawv ntawm qab cub li, ho cov ntxhais tej ces thiaj li pw ib nyuag qhov deb zog rau tom tej. txoj qhua tej. Ces niam tais sawv tsees hauv qab cub tuaj mus qhib plho qhov rooj ces tov nthooj yawg Pob Kub, tes yawg Pob Kub ces lub maum kaum tsev los nyob qis qis thiab ces yawg tib thim no tes yawg Pob Kub ces yawg dhia ceev dua los rau saum no ces niam tais thiaj, Leej twg ua cas nyob no? no ces ob tug me luag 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 khiav rau puag tod, mam li ob tug me mam mus zaum tod luag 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 mob plab tas, mam xyuas na ntuj, tsoo yawg Pob Kub mas o luaj qe qaib li. Ntshe hluas nkauj niam mas ntshe yuav luag luag mob plab tas thiab los ntshe tseem poob plig ib thawj qhov ntawd thiab. Ob tug me tos tos hluas nkauj niam rov mus pw ces ob tug me mam rov los tham tus hluas nkauj ntawd tham tham pom khawv ces tsaug zog ces pw. Cia li de nplooj los pw rau ntawm tej tog vaj tog tsev zoo nkaus li tej npua li xwb tiag. Pw qaib qua los ces mam li sawv los mus tsev lawm xwb. Yeej ua li ntawd tau ib lub hlis nkaus li thiab. Tus hluas nkauj ntawd los yeej nyiam nyiam yawg thiab ces yawg no los yog hais tias hluas nkauj nyiam yus lawm no mas hluas nkauj yeej nqa tog tuaj tso nraum zoov li na. Lawv noj hmo tag ces hluas nkauj yeej nqa lub tog tuaj khuam rau nraum maum kaum no, khuam rau saum tej qhab tsev tej rau yus zaum li ntawd. Xab maim ntawd koj mus txog ces yeej pom lub tog khuam rau saum tej ces koj nqa lub tog coj los zaum, zaum tham tham ces ho sawv zaum, sawv sawv mob ceg ces ho rov zaum tham. Tham mas ntuj, hluas nkauj ces pw pw tsis taus ces yeej sawv pw ua khwb rwg tham yus li lauj. Lub sij hawm thaum ntawd mas yeej tsis nco tsaug zog li, txawm tias mus ua teb sab npaum cas los yeej tham tsis paub dhuav li, xyov cas yuav txawj tham tag npaum li lub sij hawm thaum ntawd. Tsuas hais tham txoj kev sib nco sib tshua thiab xyov nws tham nws dab tsi tsis paub hais li, txawj tham tshaj plaws li na. Hais txog xab maim tham hluas nkauj nyob rau qhov hmo ntawd nkawd tham ib hmo li ntawd ces kaj ntug plaws ces nkawd thiaj li los tsev lawm. Ces hmo tom qab no ces nkawd ho mus tham ib yawg xiaj tus nyob rau puag tim lub zos Pas Qav ntawd. Ntawm lub zos Faj Khaum ntawd mus rau lub zos Pas Qav ntawd mas nws kuj yog ib qho deb tsawv thiab, tsheej tsam li 1 kilomev 2 kilomev tej ntawd thiab. Nyob rau ib tug phooj ywg no tus hluas nkauj lub tsev mas nws muaj ib tug tub nyab thiab nws thiab muaj cov yau thiab, muaj tsheej tsam li plaub tsib leeg tej ntawd, kuj tsis nco zoo lawm. Ces ob tug me muaj ib hmo, ob tug me mus tham tham ces ib yawg los zaum sab tom no zov, ib yawg ces tham, ib yawg ces yeej ncig mus mus los rau ub rau no, ncig qab vaj tsib taug li. Ces nyob rau hauv hluas nkauj lub tsev hauv ho muaj ib tug nus twb ho yuav nyab los rau hauv thiab, ces kuj pw rau ib sab ces kaum tsev sab puag tod. Ces yawg mus zaum tod ces tab tom lawv ua hauj lwm lauj, lawv nrov tsuas hnov txaj nrov qis di di dawg dawg ho ko taw tshiav phab ntsa di di dawg dawg ces yawg luag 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 thiab yawg ncaj qha los mus rau tom yawg xiaj no, yawg tias yawg lawv ua dab tsi tod no ces ob me yawg hais tias nyob twj ywm tsis txhob tham tham no xwb ces ob tug me luag luag rau hauv nruab siab tas xwb ces tsum. Lub sij hawm thaum ntawd hais txog tham hluas nkauj mas o, niaj hmo niaj hmo mus li lawm thiab tham to tsib lawm ces niaj hmo mus tham, txawm hais tias tsis muaj lus tham, tham cov lus qub xwb los yeej tham li. Ob tug me mus tham tham tom qab no ces tus hluas nkauj ntawd mus yuav txiv lawm. Nws mus yuav txiv lawm ces ob phooj ywg no ib tug mas tsis tau yuav tab sis ib tug ces yuav lawm, ib yawg xiaj tus ces yuav lawm. Ces yawg chim chim siab tas zog li hais tias mus tham ntev tag npaum ua cas tsis tau yuav. Ces yawg nyuaj nyuaj siab ces yawg niaj hnub niaj hnub mus seev niaj hnub mus seev kuj kaub rau ub rau no xwb lauj. Ces tom qab no ces yawg nrog nrog yawg xiaj ntawd mus tham yawg tus, tham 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 ces tsis tshua nkag siab pes tsawg ces ob tug me li tsis mus tham hluas nkauj ntawd ntxiv lawm. Ces tom qab no los ces ob tug me thiaj li los nyob thiab los mus tham rau lwm lub zos lawm ces ob tug me thiaj li tsis mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos ntawd lawm na. Yog li ntawd zaj dab neeg no tham los xaus li no xwb. Txawm hais tias zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub thiab mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo xwb, npaj siab saib mus rau lwm zaj. Yog li ntawd thaum kawg no tsis muaj dab tsi tab sis thov foom lo lus zoo kom tsoom mloog sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg los tau raws siab xav lub siab ntshaw. Thov ua tsaug ntau.